Көҥүлү таптыыр өйдөө бу тиһэх кыланыы Тоҥмут үйэҕэ бүтэһик кыргыһыы Биир эрэ суол өл эбэтэр тыын Туох эрэ күүтэр күрэнии биитэр тиллии Кии эбэтэр киһи айбыт айыы биллиин Онтон мин батаһым эрэ хоторунан кииттэр биэни Миигинниин бу тиһэх күн көрсүүгэ Көҥүлү көрдүүр эрэттэр Күүстээх эрэдэр туора туран хаалбат Хорсун санаалаах байэлээхтэр Орто сир омугун кэскилин иннигэр иҥэрдим илбис тыыны Эйэлээх олоххо баҕаран хаан үрэҕин толорон тохтото сатыыбын Сиргэ түспүт оҥоһуумар Таҕарда аэроспортивнай канал сурбааччылара саха төрүт көрүҥэ халбас харта хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэр аэронспорт бөлөҕө Өрөгөй спорт комплексыгар аан маҥнайгытын ыытыллар Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при норуоттар иккардыларынааҕы түһүлгэни сырдата кэпсии кэллибит. Онон бу бириэмэҕэ биһиги канаапытын кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Бөҕөстөрбүтүгэр кыайыыны, хотууну, сытыы киирсиилэри баҕарыаххайыҥ. Дэрэ күндү көрөөччүлэр, ол курдук быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтигэр 477 бөҕөс кыттыыны ыла сылдьар. Оннуттан бу Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при турнирбыт 1998 сыллаахтан төрүттэнэн сүрбэ ахсыс төгүлүн ыытыллан номнуо аан дойду таһымыгар таҕыста. Быйылгы түһүлгэбит аан маҥнайгы норуоттар икки ардыларынааҕы түһүлгэҕэ кубулуйда. Уопсайа 477 кыттааччы Түһүлгэҕэ таххан киирсиэҕэ бүгүҥҥү күҥҥэ 191 бөҕөс. Ол курдук 15 киилэҕэ 63 бөҕөс, 63 бөҕөстөн 4 кэлии бөҕөстөр кыттыахтара. 95 киилэҕэ 4-4 бөҕөс кыттыытыттан 7 бөҕөһө кэлии бөҕөс буолар уонна 95 киилэни аһарыктыыр бөҕөстөргө 31 бөҕөстөн аҕыһа кэлии бөҕөс буолар. Оннуттан ытыктабыллаах ветераннар аҕыс тоҕус тоҕус киилэни аһарыктыыр бөҕөстөргө киирсиэхтэрэ. Аҕыс киилэҕэ сүүрбэкки, тоҕус киилэҕэ 15, тоҕус киилэни аһарыктыыр бөҕөстөргө 16 бөҕөс таххан кыттыыны ылыаҕа. Сарсыҥҥы күҥҥэ 286 ааттаах суоллаах хапсаҕайдьыттар таххан түһүлгэни киэргэтиэхтэрэ. Бүгүҥҥү күн кыайыылаахтарын алта ыйааһыннаан баһарсыахтара. Биһиги иннибитигэр Борис Гаврильев Сунтаар тустууга оскуолатын иитиллээччитэ уонна Вильям Үчүгэйэп Таатта талыыта киирсэ сылдьаллар. Бастакы хапсыһыылар бэрт тэтимнээхтик сэргэхтик ааһан иһэллэр. Онон оттон бүгүҥҥү күҥҥэ саха төрүт көрүҥэ халбас харта хапсаҕайы сүгүрүйээччилэргэ олус үчүгэй спорт бырааһынньыга буолар диэн биһиги толору эрэнэн туран Среди мужчин весовой категории до хапсыһыылар 85 күүтэллэр. килограммов 63 участника. Приглашается Михаил Ди. Серебряный призер чемпионата города Якутска по вольной борьбе. На ковре А победу Саха Якутия. Приготовится Алекс... Сандал Яковлев. Саха Якутия. Оржак, Республика Тыва, Российская Федерация и его с красного угла борется Яркий поединок на ковре Б, на ковре С. С красного угла борется поединка 20 секунд. Ньургу Сэргэн, Ньургу Сэргэн Схватку проводят атахтаата ветераны уонна до 90 бастакы килограммов. Зарикто Ухинов. На ковер приглашается Келебеев. И наблюдать за ходом поединка. Аян Сейтбеков, Кыргызстан. Грузии по национальной борьбе Читаоба. Республики Саха-Якутия и Российской Федерации. Республики Саха-Якутия, неоднократный чемпион и призер республики. Дмитрию Павлову, Семену синего угла Михаил Павлов, Республика Саха-Якутия. Да, блин. Неважно, Нара, тахтааһын буолла! соперник и какого роста. Оо, уонна Спортсменом, представляющим сборную Иркутскую область, чемпион ИСХ по борьбе Хапсагай и Антон Константинов. Оба борца представляют сборную республики борцов ветеранов по вольной борьбе. Многих республиканских турниров по борьбе Хапсагай. Всеми нами известный Айдын яркий поединок на ковре Б одному поражению. Григорий Никифоров и Иван Степанов о Центра спортивной подготовки «Триумф» и Николай Михайлов, оба борца республики. И республиканских турниров категории Опа! Андриан Ленский! на ковре. Приглашаются Юрий Иванов. Победу одержал мастер спорта России по вольной борьбе Алексей Ник... На ковре На ковре А победу одержал борьбы. Убедительную победу одержал Сергей С- Я. Давай! Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа. Победу одержал борец синего угла Тимур Степ и призером многих республиканских турниров по национальной борьбе. В студию для снятия видеоролика. Эдик! Еще раз Гаврил Чаприн, Прокопий Петров Только Капсара, и Марк Аял Грузин, Иванов. Кисин, За Архамата, центральным Архамата. экраном вас ожидают организаторы. На ковре А победу одержал борец из синего угла Альберт Гурьев, Республика Саха-Якутия, Россия. На ковер приглашаются Аял Алексеев, Захватка. Артур Говоров, Рахпай, вот. Саха-Якутия. Ага, Приготовиться Блин, Никита Руслан Хабуранов Маркову, хаттак киристаҕына Дмитрий кыайыы Павлову. кэлиэхтээх. Амихан ауыр кыйы На Вот, ковре а Б как- поединок ведут Нюргун Багананов, Мен мары кисайда красного доктор угла Сахая. Республика Саха-Якутия. Паравалис канардай. С синего угла Ну, паравалигана Айдын хун- хун- Монгуш, хун- мастер спорта международного класса Ого, по борьбе жөн настройкалана. обладатель титула чемпиона. Дорогие друзья, и Артура Говорова. Оба борца Республики Саха, представляющие Дәрі сборную доғыттар, команду түлкаға Республики Евгений Саха-Якутия Алексеев, Саха Евгений Ерен төгіллі Алексеев. Ардархана Республика чемпиона, Манчар чемпиона, тағысты өрсыллақ тоқтобыл кәнді түлкә төнненне. Онтан күні тарлағычыда бұлырыңғы қаңылас қапсағайын Ардархана Балтан Сыжипап. Бұл олаттар бәйе-бәйлерін иккерділер әркесілеріге рақсан бір-бірге. Группа Б. Спортсмены с одной победой. Яра Евгений Алексеев атақтыр. Окса, ол кәнге Балдан ұтарқамнан оңырын көрді. Евгений Алексеев түхілге тағын олы сүчу өддік. На ковре С поединок. Қамдан атақтағын болла. Яра, ұқтар ұққаматтан. Евгений Алексеев атақтады. Онна да тиғардылы тердеққа. Түгәні мүтчі тұтымаққа. Бұ күрдік атақты жан оқтубы түгәні бара. Оқты Балдан аны. Куар онна. Балдан сұжипа бұ. Кирсиге кыйылағынан тұттағыста. Кыйылағы болар. Оксе доғыттар. Онын ытыктабыллах бетерәннәргә Победитель Иркутской области Бабухе ытыктабыллах На ковер А повторно приглашается Шухрату Расулову, Республика Цолт Дему. Якутия, Россия. Призером республиканских турниров Нюргустан Гермогенов. Иккетенче сүр. Огдара ол кемге Николай Николаев атақтата. Уанна отырлачыдын сулларан. Төһөлгәгә Прокопий Петров, Марк Барашкап тагыстылар. Кыйбыт. Амма аттаға Томпа Батыра Гаврил Чаперны кытта кыһыл көмүс медали бұджаһыға. Бу түһүлгэҕэ 477 бөҕөстөн Хаҥалас хапсаҕайыгар саамай элбэх медаллааҕынан аатырар Прокопий Петров күөх муннуктан таҕыста Россия хайын спордун маастара Россия көҥүл тустууга 2 сыллаах кыайыылааҕа 2 сүүрбэ икки сылга 20 сыл буолан баран ол көрдөрүүтүн бэтэрээн маастардарга На ковре хатылаата С. Хаҥалас Полуфинальный хапсаҕайын ыйааһыныгар поединок. сэттэ Марк төгүллээх кыайыылааҕа, Барашков, ону таһынан Прокопий кини Петров. икки төгүл аар дарханныы сылдьыбыта. С Ох, российского уровня дарылаабыттан по вольной көрөр. борьбе чемпион Абыйдаан сатаммата. России Сөргө 2002 спортивнай года по клуб вольной тренера борьбе и төрүттээччитэ чемпион Хаҥалас России хапсаҕайын 15 медалин 2002 кавалера года среди борцов мастеров Көрөн кэбиһин доҕоттор! Прокопий Петров уонна бу кыайыынан 16 медалин хайдах да балаһыанньаҕа кэтэр чиэстэннэ Хаҥалас Хахайа Прокопий Петров. 85 килоҕа финалга таххарыйын хапсыы саҕаланан эрэр. Күөх муннуктан Зарикто Ухинов Россия сумоҕа маастара таҕыста уонна кинини утары дзюдоҕа Маастар Эреччендорс Алтаннаран Монголия уонна Бурятия ааттаахтара киирсэллэрин көрүөххэйин. Мына Зарикто Ушинов бэрт түргэнник атахтаата уонна кыһыл муннуктан Алтаннаран Эреччендорс кыайыыны ситистэ. Манна көрөрбүтүнэн Алтаннаран утарылаһааччытын төбөтүн түһэрдэ. Били хатылаһаны көрөн судьуйалар хатылааһыны көрөбүт. Зарикто атахтаата, Алтаннаран көмүскэнэр уонна ким маннайгынан тайаммытай. Манна Зарикто Ухина паҕоһун 5 киилэ бастакы финалиһа буоларга лаппа эрэллээх хардыыны оҥордо. Зарикто Ухинов, Республика Бурятия, Россия. Икки саха уолаттара Зарикто Ухиновы кытта финалга лахан кыһыл көмүс медаль уонна 100 тыһыынчаны ылар иһин киирсиигэ быраап ыларга киирсэ таҕыстылар Анатолий Никитин Россия спортун маастара, онтон күөх муннуктан Саха спортун маастара Юрий Сергин кыайбыт Зарикто Ухиновы кытта 85 киилэҕэ аан маҥнайгытын ыытыллар Хаҥалас хапсаҕайа норуоттар икки ардыларынааҕы Гран-при турнир кыһыл көмүһүн былдьаһыга. Ону таһынан кини кыайбыта хоппута элбэх республика эдэрдэрин кыайыылааҕа Анатолий Никитин атахтыыр, Юрий Сергин көмүскэнэр. Бу балаһыанньаттан туох хайдах ханнаныы көрүөххэ. Да-да-да, Юрий Сергей атахтатан маалах учуоту киирсээччи. Ол гынан бан Анатолий Никитин кыайыыны иһитиэн Зарикто Ухиновы кытта бастакытын ыытыллар норуоттар икки ардыларына кылаастаах күрэхтэһии финалыгар таҕыста. Чистую победу. Хайалары кыайарын көрөхпүт. Андриан Ленский! О, Теруда, Юрий Монопатахтаабытын Ньукулай тайаннарда. Уонна ыраас кыайыны диэн Ньукулай Ньукулаев финал аҥара хапсыыга Андриан Ленскийи кытта көрсөр быраабы ылла. Бу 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 көбөр. О, хада. Ол үчүгэй киирсии буолан Медали. Огдара Юрий Сергей атахтыыр уонна Раскайына диэн Ерыгин Тоҕо хүрөйдө бу? Сафронов в конце прошлого года в нескольких турнирах подряд. Никита Сафронов! Огдара Ардем Сырыкжапов! Бурятия баатыра Раскайына түстэ уонна 15 километр арыктыыр бөҕөстөргө финалга таҕыста. Ведут Юрий Сергин и Аян Дәрә түһүлгэҕэ 15 килоҕа Эрдэм Сырынжаповтыын финалга тахан хапсыһарын быраабылыыга Кыыл муннуктан Балдан Сыжипов, күөх муннуктан сахалартан хоҕотоҕун аабелоххо хаалаадьар Данил Иванов кыайбыт финалга тахыаҕа. Бастыы кыайыбаала Балдан Сыжиповка бэрилиннэ. Балдан уонна Даниил былырыын нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ бирииһигэр көрсөн тураллар. Онно Даниил биир-бииргэ ахсаанынан баһыйа туппута Балдан Сыжиповы. Онон дьэ билигин эмиэ кыайарга эрэл күүстээх. Любое действие со стороны спортсмена неправильное может привести к плачевным последствиям. Поэтому спортсмены очень внимательно относятся к данному поединку. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Ахсаан биир-бииргэ. Бүтэһик баалапытынан Даниил Иванов хапсыһыны кыайан иһэр. Балдаан икки хонноҕунан ылан үлэлиир. Агдары Данила даҕаны иттэн олуйан көрөр. Манна хайдах буоларын көрүөххэ. Балдаан атахтаата. Данил Иванов! Данил Иванов! Донатов! Олугу үчүгэй кыайыыны ытыста! Уонна Эрдэм Сырыжатовы кытта финалга таххан кыһыл көмүһү бычаҕа. На ковре Б полуфинальный Дэрэ доҕоттор түһүлгэҕэ Андриан Ленскэй уонна Ньукулай Ньукулаев таҕыстылар. Сергина. Бу уолаттар кыайбыттара Ньургун Сергини кытта 95 кило кыһыл көмүс медали бадьаһыаҕа. Андриан Ленскэй Россия көҥүл тустууга спорт маастара, хапсаҕайга республика эдэрдэрин ыйааһыныгар уонна Аар Дархан аатын былдьаһыыга кыайыылааҕа. Николай Николаев Саха сирин ыйааһыныгар үс төгүллээх кыайыылааҕа. 2018 сыллаах Аар Дархана инна икки төгүл кини сыл бастыҥ хапсаҕайдьытын үрдүк аатын ыла сылдьыбыт бөҕөс буолар. 2 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. 1-0 ахсаанынан Андриан Ленскэй хапсыыны кыайан иһэр. Тут также необходимо сопоставить опыт и молодость. Ох, да, Николай атахтаан көрөр. Хонно ханныттан ылан хамсаныы тиһэҕэр тыла тиийбэтэ. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. 2024 года только начал выступать на по борьбе Апсагай. До этого исключительно боролся по вольной борьбе. А көбүөргэ эмиэ кытаанах киирсии буола турар. Амиран Сикаридзе уонна Балдан Сажипов. Бу хапсыы кэнниттэн хайаатар даҕаны ол хапсыыны көрдөрөн ылыахпыт. Схватку ведут Амиран Сикаридзе. Мүнүүтэ 30 секунда хаалла. Андриан Ленскай, Николай Николаев киирсилэригэр. Оксе! Андриан Ленский! Атахтаан сулларан ыраастык кыайан Ньургун Сергини кытта финалга тахан кыһыл көмүс медали быдьаһар быраабылла. Онтон Николай Николаев бу бөлөххө түһэн боруонса медалин киирсиилэри салгыр буолла. И Айсеном Келебеевым, Республика Саха-Якутия, Россия. Юрий Иванов в опасном положении держит и Ол кэмҥэ Сергей Шарин атахтаата. 85 киилэлээх баҕастарга уонна ыраас кыайыыны диэн хоту хоһууна орто холум победил своего оппонента Юрия Иванова. Тем самым бронзовую награду Оттон Б көбүөргэ түһүлгэҕэ таххар Ньукулай Ньукулаев сахаатарба хапсаҕайчыта утарылаһааччытын эрдэ кыайбытына хибээстээн быһа боруонса медали кэтэр чиэстэннэ. Уонна салгыы муҥутуур кыайыылаах быһаарар күрэххэ кытта диэн биһиги эрэнэбит. Дэрэ түһүлгэҕэ Сергей Захаров, Гаврил Слепцов киирсэннэр кыайбыт боруонса медали кэтиэҕэ. Никита Сафронов, Оҕо кэлэлэ ытыктабыллаах ветераннарга Весовая категория Болотон свыше Савнов, Айаал 95 Ойбонов килограммов. боруонса медали үһүс үктэлгэ кэтэн туруоҕа. Дара Гаврил Слепцов икки хонноҕунан биэрэн турар, Сергей Захаров икки хонноҕун ылан турар. Умса тардан раз кыйын иһэн Боруонса медали кэтэр чиэстэннэ Сергей Захаров Мэҥэ Хаҥалас. Бэтэрээннэр тоҕуһуон кириэһиннэригэр 15 киһиттэн боруонса медалин кэтэ чиэскэ тигистэ. Саха иһиттэн Үөһээ Бүлүүгэ тиийэн буочугурас төрөөбүтэ. Дэлэ доҕоттор түһүлгэҕэ Балтан Сыжепов Россия көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынан кылаастаах спордун маастара Былырыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана Европа боруонса призера таҕыста. Онтон кини утары биһиги уолбут Никита Сафронов Чоропчу чулуута. Российская Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Дмитрий Миндешвили аатынан бүтүн Россиятааҕы түһүлгэ кыайыылааҕа. Ону таһынан Никита Сафронов хапсаҕайга спорт маастара буоларыгар Манчаары уонна республика эрэ миэстэтэ тиийбэккэ сылдьар. 2024 сылы түмүктүүр күрэхтэргэ Утуу-субуу икки түһүлгэ муҥутуур кыайыылааҕынан буолбута. Ини-биинэ хабыһыннар бириистэригэр олус эрэллээхтик Аар Дархан аатын былдьаһыыга бастаабыта. Онтон Победителем Саха Ирыгинского атарбыт турнира бөҕөһө тем Роман самым Иванович завоевал Сапаантик путевку түһүлгэтин на чемпионат Аар мира в Дарханын Италии аатын и ылбыта. Ааттаахтарын завоевал суоллартан, бронзовую онон награду да билигин кини Хаҥалас чемпионата хапсаҕайын Европы. Ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөрүгэр саамай кыра ыйааһыннаахтара буолар. 98 киилэни бээһэ көрдөрбүтэ ыйааһыҥҥа, оттон кинини утары Бурятия баатара 117 киилэлээх Балтан Сыжипов. Билиҥҥи туругунан биир наал ахсаанынан Никита Хапронов хапсыһыны кыайан иһэр. Чуть больше 10 секунд. 10 секунда хаалла. Дьабыттан манна бырахсан көрүөххэ. Оо! Дэрэ уонна манна кыайыыны кыһылга биэрэллэр. Никита Сафронов утарылаһааччытын эрдэ тайаннарда биһи көрөрбүтүнэн онуттан муннугуттан кубик көтөн эбит дуу суох эбит дуу көрүөхпүт. Ол гынан тахса барбатылар. Балтан Сыжипа быйылгы түһүлгэ ыарахан ыйааннаах бөҕөстөрүгэр боронса медали кэтэр буолла. Оттон Никита Сафронова биһиги Аар Дархан аатын бултайга көрөх. Дьэ ол кэмҥэ ыарахан ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннарга Алексей Николаев Күөх муннук уонна кыһыл муннуктан Баһылай Афанасьев. Баһылай Афанасьев Саха сирин 2004 сыллаах Аар Дархана Манчаары призера кыайыыны иһитиһэн быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын боронса медалин кэтэр буолла. Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Ньурба Ньургуна Баһылай Афанасьев. Мин турук хайабын, улуу омук бытар хайабын, дириҥ турук сыдьаанабын. Мин саха уолабын, өбүгэбэр сүгүрүйэбин, өбүгэлээх урааҥхайбын. Бар дьонум туһугар тойугум кутуллар, ан дойду уһугар кылыһах иһиллэр. Тойугум кутуллар, кылыһах иһиллэр. Биир таммах куттаахпын, модун далай таҥаралаахпын, өлбөт мэҥэ алгыстаахпын. Мин көҥүл сахабын, айылҕаҕа итэҕэйэбин, айылҕала урааҥхайбын. Бар дьонум туһугар тойугум кутуллар, ан дойду уһугар кылыһах иһиллэр. Тойугум кутуллар. Исполнилось 70 лет! Дьэ доҕоттор, оһон килэлээх ытыктабыллаах ветераннар кыһыл көмүс медали былдьаһыыларыгар Хаҥалас хапсаҕайыгар аан маҥнайгытын финалга таххан киирсэр Аммат ааттааҕа Томпо Боотура Гаврил Чаприн күөх муннуктан 15 медаль кавалера Хаҥалас Хахайа Прокопий Петров иккиэн хапсаҕайга спорт маастардара быйылгы 2024 сыллаах былырыыҥҥы Петр Емельевич Алексеев чемпионатын призердары тахханнар биһиги иннибитигэр Хаҥалас хапсаҕайа норуоттар икки ардыларынааҕы түһүлгэ кыһыл көмүһүн былдьаһаллар. Сэттэ күн да хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ ахсаан 1-0 Прокопий Петров инники уонна 1-0 ахсаанынан кыайыыны иһитиэн Прокопий Петров сүүрбэҕис турнир ыытыллыбытыттан Онус кыһыл көмүс медалин кэтэр чиэскэ тигистэ Россия хаһыыр спортун маастара Хаҥалас Хахайа Прокопий Петров. Прокопий Петровка. Уруй-айхал буолуохтун, Хаҥалас улууһа! Поздравляем Прокопия Петрова с десятой золотой наградой турнира Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа в общем Самые громкие аплодисменты! Сам Дәрі оттар түһүлгэҕэ Айаал Ойбонов кыһыл муннук сунтар уонна кини утарылаһааччыта Көөх муннуктан Былатын Саабынап Үөһээ Бүлүү. 30 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Айаал Уйбанов түһүлгэ таһын диэки ыган көрөр уонна биир баала хорунар. Ахсаан биир-бииргэ тэннэстэ. Сүрбалта күндэ хаалла. Иккиэн Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при турнир кыайыылаахтарынан тахха сылдьыбыт ааттаах-суоллаах хапсаҕайдьыттар киирсиилэрэ сүүрбэ күндэ хаалла. Былатын Савнов күүскэ үлэлээн эрэр. Уонна умса тардарда бу кини капканыгар киллэрдэ. Бу мантан олох куоттарааччыта оҕутарлааччыларын ол гынан баран улахан маастар Айаал Уйбанов ити балаһыанньаттан таҕыста. Ох, сакаран кэлин доҕоттор! Саха турбах хапсаҕайчыта Былатын Савнов бэһис кыл көмүһүн кэппитинэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Уопсайа кини 11 медаль кавалера буолла. Алта төгүл призер, 5 төгүл кыайыылаах. Победу одержал Платон Савинов и стал пятикратным чемпионом турнира Хаҥалас хапсаҕайа. Самыми громкими аплодисментами встречаем! Дэрэ-доҕоттор түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан, тывааттан сайын Белек Тулуш уонна кини утарылааччыта күөх муннуктан Иркутскай уобалаһыттан Евграф Сырёкин утарылааччыларын барыларын кэллэри хааллартааннар кыһыл көмүс медали былдьаһаллар. Аан маҥнайгытын ыытыллар аан дойду норуоттар уонна Ураска үлэһитиһэн сүүрбэ ахсыс түһүлгэ кыайыылааҕынан таххар сайын Белек Тулуш Тыва Уонна кини ааманагытын ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы түһүлгэ кыайыылааҕа буолла. Былырыыҥҥы түмүгүн хатылаан икки төгүллээх Хаҥалас хапсаҕай кыайыылааҕынан таҕыстартан Евграф Сүрөкүн ааманагытыттан кыттан Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс медалын Иркутскай уобаласка илдьэ барыаҕа. Дьарыдаҕыттар түһүлгэ Азарик Тоухина Бурятия Анатолий Никитин Саха сирэ киирсиилэрэ хаҕаланна. 85 килилээх эр дьоҥҥо кыһыл көмүс медали былдьаһыы. Боруонса медали Сергей Шарин катар чиэстэннэ. Дьэ Азарик Тоухина уһаппакка кыайардыы хотордуу. Түргэн хамнаныылары оҥорон эрэр хапсыһыы тэтимин биэрэр, онтон биһиги Анатолий Никитиммыт көмүскэнэ сылдьар. 30 секунда ааста, Зарыктоохинов хапсыһыыны сытырхатар. Анатолий Никитин ити хамнаныылары барытын Тоһуйда, утары көрүстэ. Билигин хапсыһыы хайдах хаамыылы барарын көрүөхпүт. Зарикта Ухинов бэйэтэ көҥүл тустуук Бурятия. Агдырда! Уонна ыраас кыйны диэн Зарикта Ухинов 15 килилээх эр дьоҥҥо кыайыылааҕынан таҕыста. Онтон биһиги Анатолий Никитиммыт Хаҥалас хапсаҕайын Гран-при норуоттар иккалларына түһүлгэтин үрүҥ көмүс медалин кэтэр чиэстэннэ. Победу одержал Зарикто Ухинов, мастер спорта России. Киирбэтэҕэ. Яралаҕаттар түһүлгэҕэ 95 килэлээх эр дьоҥҥо төрдөн төрт бөҕөстөн кыһыл көмүс медали бадьаа таҕыстылар Ньургун Сэргин Мирнэй уонна кини утары күөх муннуктан Андриан Ленскэй Орто Халыма. Ньургун Сергей 2021 сыллаах республика чемпиона, 2021 сыллаах Манчаары спартакиадатын чемпиона. Онтон кини утарылаһааччыта Андриан Ленскэй 2024 сыллаах республика эдэрдэрин кыайыылааҕа уонна муҥутуур кыайыылааҕа. Көҥүл тустууга уолаттар иккиэн Дмитрий Петрович Коркин түһүлгэтин боруонса медалин кытта сылдьыбыттара. Ону таһынан Ньургун Сергин Дмитрий Петрович Коркин турнирын үрүҥ көмүс медалин эмиэ кытта сылдьыбыта. Александр Медведь түһүлгэтин призера, Иван Ярыгин түһүлгэтин призера, онтон Андриан Ленскэй Кемерово куоракка ыытыллар Шахтерскай слава түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера. Ахсаан иккинал буолла. Ньургун Сэргэн хапсыһыны иккинал ахсаанна эрэллээхтик баһыйа тутан иһэр. Оттон Андриан Ленскэй финалга таххардылы утуу-субуу дьэ ааттаах-суоллаах спорт маастардарын суллартаан таҕыста. Онон оттон кини короннай атахха кииритин бу финальнай хапсыыга эмиэ көрүөхпүтүн сөп диэн эһиэхэ анаан сырдатабыт, кэпсиибит. Ньургун Сэргэн билигин Сахабыт сирин көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын начальнигынан ананан тахсыылаахтык үлэлии сылдьар. Ону бигэргэтэн Иван Сергеевич Ярыгин түһүлгэтигэр бэйэтэ түһүлгэ атаххан туһунна уонна хамаанда үтүө түбүктэрдээх буолла. Онтон Андриан Ленскэй көҥүл тустуу түһүлгэлэригэр Коркин турнирыгар кыттыыны ылбыта. Салгыы Нефтеюганскайга тиийэн Владимир Семенов бирииһигэр эмиэ кыттыыны ылбыта. Онон да билигин икки наал ахсаанынан Ньургун Сэргэн хапсыһыыны кыайан иһэр. Төрдөн секунда хаалла дьэ билигин Андриан Ленскэй туох хайдах хамнаныылары оҥорон хапсыһыыны хатаран көрүөхпүт. Ньургун Сэргэн икки наал ахсаанынан кыайан иһэр киһи ханна да ыксаабата буолуо. Онон да билигин Андриан бэйэтэ кыайыы иһин хамсаныыларын оҥортолуон наада курдук балаһыанньата үөскээтэ. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 25 секунда хаалла. Нера Ньургу Сергин атахтыыр, Андриан көмүскэнэр. 19 секунда хаалла. Дмитрий Шадрин быраатыгар Андриан Лескайга күүскэ ыалдьан хаһытыылара сүбэлиир-амалыыр. Ол гынан баран Ньургу Сергин бу хапсыһыыга эрэллээхтик икки наал ахсаанынан кыайан иһэр. Нера да уолаттар чуутуоскуйуохха. Уолаттар иккиэн көҥүл тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын чилиэннэрэ 5 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ньургун икки наал ахсаанна кыайан иһэр уонна умса тардан эрэллээх кыайан иһитиэн сүүрбэхсис Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин кыайыылааҕынан таҕыста Ньургун Сергин. Онтон Андриан Ленскэй үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. Ньургун Сергин, Республика Саха-Якутия, Россия. Оля Никитин иккис Дәрі түһүлгэҕэ Эрдэм сирин жаба Бурятия. Россия спортун маастара уонна кини утары биһиги уолбут саха уола Хаҥалас хотойо. 2021 сыллаах Манчаары спартакиадатын муҥутуур кыайыылааҕа Данил Иванов. Финал аҥара хапсыһыыга Данил Иванов Балтан Сыжиповы баһыйа тутта. Ох, дэрэ булла доҕоттор! Уонна ыраас кыайыыны диэн Хаҥалас хапсаҕайын спортивнай олоҕун иккис төгүлүн кыайар чиэскэ тигистэ. Манчаары оонньуутун абсолютнай кыайыылааҕа Данил Иванов, Хаҥалас, Саха сирэ, Россия! Оттон ыалдьыппыт Бурятия бөҕө Эрдэм Сырынжапов бу түһүлгэ үрүҥ көмүс медалын кэтиэҕэ. Прокопий Николаевич, 16 медалгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин уоннаттан бу быйылгы кыайыы хайдах кэллэ онус көмүс? Онус көмүс олох ыараханнык кэллэ. Ылай ыараан иһэр, турнирбыт улаатан иһэр. Ол иһин кэлии участие кэлэннэр накал улаах буолан били улахан таһымнаах эппиэтинэһэ үрдээн иһэр, сыл сыл аайы үрдээн иһэр. Онно били бэйэм кисиибин туохпу били титулбун харыстаан диэн курдук били эмиэ улахан сүктэрии буолар. Ыарахан. Онно бу Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтэ эйиэхэ туох суолталааҕый? Оннуттан хайдах турнир буоларый? Оттон 16 медалькын ыллым. Оттон миэхэ бу Хаҥалас хапсаҕайа диэн хапсаҕайга тустарбар хама элбэх тугу инники били инникибэр биэрии туох кудук буолар буолар мотивация кудук буолар уонна хапсаҕайга хам улахан турнир буолан били туга үрдээн киһи хапсаҕайынан дьарыктанан киһи ханаатын биллэрэр атаххар күүскэ туруу буолар турнирга хапсаҕайга тустааҥҥа кыайталаатаххына ким эрэ кыайдаххына хотторуу да кэлэр кыайыы да кэлэр ол иһин бу хаҥас хапсаҕайа миэхэ элбэх сыл аайы хаама үрдүк таһымнаах турнирынан улаатан иһэр улаатан иһэр уонна киһи хапсаҕайынан дьарыктанана туох курдук буолар бэдэр курдук атаххар туруу буолар күүстээх атахтаах туохтаах уонна ис санаанан күүһүрэҕин улаатаҕын ол иһин былана хаҥас хапсаҕайыгар ити кыттабын эрэ диэн киһи инникитэ били анааҕар күүс киирэр. Кытыннаххына эрэ даҕаны, хоттордоххуна даҕаны мен хаҥалас хапсыһар, бачча куруук бардым, маннык кииристим диэн дии саныырга даҕаны үчүгэй. Улахан таһымы үрдүк баай. Били ылай-ылай үрдэнэн иһэллэр. Ол иһин били блин омуктар международный турнир буолла, били омуктар кэллилэр. Ол иһин киһи тустаргар били хахайрын көмүскүүр. Дойду чэйин көмүскүүр. Оны миэхэ бэбэр именно Хаҥалас буоламмын Хаҥалас хапсаҕайыгар туох курдук буолар бэлэрин көмүскүүр курдук буолар буолар. Онно били ол иһин кулуумун аата түргэн түргэнник хамсаныахтаах сымса буолуохтаах бэдэр курдук ол иһин бэдэр тугунан киирэн блядь спортивный клуб түргэннэн онон бэдэр эмблема. Прокопий Николаевич холобура билигин эн көҥүл тустууга сүүрбэ түөттэригэр дылы сүүмэрдэммит команда сүрүн тренерэҕин ону таһынан киэһэ өттүгэр оттон бэйэн хапсаҕайга Түркия спортивнай клубкар дьону дьарыктыыгын онон бу түһүлгэҕэ тахын хапсыһаргар бэйэн формаҕын ыларгар мэһэй буолбат да холобура тренердыы сылдьан киирсэр хайдах уратылааҕый диэххэ Наоборот көмөлөһөр дии саныыбын. Тоҕо мен хаса өттөн кэһэҥҥэ да залга сылдьабын. Хаса өттөн кэһэҥҥэ да мен оҕолорго бэйэм хатыырбын биэрэ сатыыбын. Биһи инникибит биһи оҕолорбут буолар. Ол иһин били тустуу да өттүтүгэр, хапсаа да өттүтүгэр туох да уратыта суох. Бары биир хамсаныы, биир атахпытыгар туруохтаахпыт, ис санаабытынан күүстээх буолуохтаахпыт. Биһи эдэр ыччаттарбыт бары күүстээх санаалаах, туохтаах чиэһинэй дьон буолалларыгар үлэлэһэрин. Дьэ, уонна то спорду таптааччыларга, чуолаан бу саха төрүт көрүҥэ хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэргэ бэйэм баҕа санаан эҕэрдэ тылларын. А то хаҕа эрим дьонугар Манна кэлэн бу хапсаайа кэлэн көрбүккүтүгэр, балейдыыргытыгар, ыалдьаргытыгар улахан махтал. Инникитин маннык кэлэн биһи көрүммүтүгэр эһи кэлэн көрөргүт олус күүстээх көмө буолар. Оннук оннотон күн сарсын Прокопий Николаевич сүүмэрдиир дьарыкка көттүөттэ. Онно эмиэ кылгастык оттон бу спорду сэҥээрээччилэргэ сырдатара. Билин хүбет өттөрөр дылы билин узбор буолар. Хас хас хасын падение тоже хагаланар, ол хасын көттүм, Владикавказ куоракка. Онно тиийэн Лев Павловна, Виктор Яковлев сүүмэрдиир Россия командата киирэн кино узбор аһаллар. Онно инники өссө элбэх сбордар буолалар, только чемпионат Европы бэлэмнэнии буолар. Онно хайыбыт бэлэмнэнэбит. Аха. Онно буллаҕына тугу ыйытаарынан холобура ити интернет ситимнэригэр көрбүтүм ыйааһынын сүрдээҕин түспүт этэйэн 80 килэ киирсэҕин онтон бу Манчаары 22 спартакиадата Тааттаҕа буолар онтон 70 килэ дуу 80 килэ дуу хапсаҕай сүгүрүйээччилэр диэххэ Оттон билигин биллибэт ыйааһыным өттүн бес билигин аны түһэн хааллаҕына өттүн кисиэм түспэтэҕинэ оһуобут. Өссө төгүл итиитэ истиннэ эҕэрдэлиибин оннуттан инникитин тренерскэй үлэҕэр уонна түһүлгэҕэ кыайыылаах, хотуулаах, ситиилээх буоларгар махтал убай. Махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, оттон бу сүүрбэх сыс төгүлүн ыытыллар уонна аан маҥнайгытын норуоттар икки ардыларынааҕы турнир үрдүк аатын ылан Хаҥалас хапсаҕайа түмүктэннэ. Финальнай чааһа мэдээллэр хаһаайыттарын барыларын баһаардыбыт. Оннуттан билигин Аар Дархан аатын былдьаһыыга кыайбыкка 500 тыһыынча уу хаччынан турар. Оттон бу Аар Дархаммыт Уратыта диэн ыйааһыннарыгар 16 күүстээх бөҕөс иһигэр киирбит бөҕөстөр эрэ кыттар бырааптаахтар. Онон оттон билигин бастыҥ бөҕөстөр тахханнар Аар Дархан аатын муҥутуур кыайыылаах аатын быһаарсалларын Айран каналлыын бииргэ көрөгүтүгэр ыҥырабыт. Оннуттан каналга уруттарыҥ, санааларгыта хайаан даҕаны үллэстиҥ. Оннуттан бу чаҕылхай спорт бырааһынньыгын көтүтүмэҥ диэн ыҥырабыт. Приглашается Амиран Шакаридзе, Грузия, Айсен Клебеев, Республика чемпиона. Финал ахсаанынан хапсыһыны кыайан иһэр Андриан Леска өссө төгүл тохтуруйан атахтаан Никита Хабаров, Республика Саха, Якутия. Уонна Никита Сапронов Кинап Нергуй Баатар Кыһыл муннук является мастером О, атахтаата уонна бэрт түргэн кыайыыны ытыста. Бронзовый призер. Никита Хабаров биир-биир ахсаанна хабырыттаран иһэр. 5 секунда хаалла. Уонна биир-биир ахсааннан Ол дарыда атахтааһын буолла. Айдын атахтаата Эдуард көмүскэнэр. Уонна бу бырахсыыга кыайыылааҕынан таххар Айдын Монгол. Федеральный округ чемпиона Улаан-Батор кытылыбыт Нарватри Каннатон Өссө биир бааларынан ахсааны 3-0 оҥорон быһа кыайыыны оҥоронно. Быйылгы түһүлгэ кыайыылааҕа Манчаары спартакиадатын Хапсаҕайга республика чемпионатын кыайыылааҕа Ньургун Сергей. Төлүүш сайын бэлиэн суумаҕа Россия спордун норуоттары канаатымастара. Он қалла! Беш қалла! Хапсыыры кыайда Адам бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыт. 23 сыллаах Хаҥалас хапсаҕайын 26 киһиттэн абсолюта чемпиона. Ыйааһыныгар сүүрбэт кыаллаах Хаҥалас хапсаҕайын 19 киһиттэн сыллаах абсолютнай. Балареянга абсолютнай үстээх. Балдаан бириэмэ диэки көрдө уонна дьабылыйын бүтэһик Кытаанах түһүүлэрин оҥортолуохтаах. Ол гынан баран бу хапсыыга сайын Белек Түлүк кыайыылааҕынан таххар уонна полуфиналга таххар. Финал аҕара киирсиигэ кини Оҥор! Николай киир! Киир, Николай! Нарадахтааһын буллах турубут! Икки күндэ хаалла! Дедүгэни мүччү туттубут! Республика Дөрө бу олох кэрэхсэбиллээх киирсии буолан эрэр. Республика Бурятия. Никита Сафронов сахалартан соос соҕотон қалла. Ардар қанатын болжаһыга. Бу маннык түгэни биһиги Роман Иванович Сапантин А категориялаах республикатааҕы турнирыгар көрбүт. Онно үс буолан хаалыыларыгар икки табаабаҕын кытта хаалбыта уонна Аардар ханаатын ылбыта. Дэрада Зарыктоохина баҕа 15 кило кыайыылааҕа хапсыһыыны бэрт сытыытык саҕалаата. Никита Сафронов! Финалга таҕыста! Чурапчы чулуута Никита Сафронов! Онтон Зарыста Ухинов полуфиналга кыайтарда. Победу Ху, сахалар бааппыт, сахалар бааппыт! Республика Саха-Якутия. Дара икки Тыва бөҕөстөрө таҕыстылар. Суумаҕа иккиэн Юрий Петрович Васильев норуоттар икки алдалҕа кылаастаах спорт маастардара кыайбыт Никита Сафроновтыын Никита Сафроновы кытта кыһыл көмүһү Айдын утарылаһааччытыттан уон сылынан балыс, ол эрэн сайын бэлэк түлүш манна олус тахсыылаах хапсыһыылары көрдөртүү сылдьар. Тутуу-субуу Евгений Алексеевы уонна Балдан Сыжиповы баһыйа тутаталаата. Икки тыһыынча сүүрбэ биир сүүрбэ икки сыллаах аартар ханнары кыайталаата. Эрэ Такакимнокс сайын бэлэк түлүш! Победу одержал. Ытыктабыллаах ветераннарга ыарахан ыйааһыҥҥа кыайыылаах Сайынбелек Түлүш Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дарханын аатын Никита Софроновы кытта болдьоһуоҕа. Сайынбелек Түлүш. Сүүркэ биир тэбэ тутум үрдэ бэйэҕин кутта сүрдэ сүүркэ үүммүт күнү айхаллаан эн үрдүгэр күөх халлаан Үөркө үҥкүүлэ күүскэ хамсан туллаалыр дьоннун тапсан үөркө эргичиҥнэ биэрэстэбэн сэннээҕэр эрчиммэппэн Өрөгөй, өрөгөй үрдээтин эйиэхэ, өрөгөй, өрөгөй үксээтин биһиэхэ. Өрөгөй, өрөгөй үрдээтин эйиэхэ, өрөгөй, өрөгөй үксээтин биһиэхэ. хапсаҕайа 477 кыттааччылаах аан маҥнайгы норуоттар иккардыларынааҕы түһүлгэтин маҥнайгы күнүн түмүктүүр Аардар ханаатын былдьаһыга сүүрбэ бөҕөстөн Никита Сафронов Саха сирэ Сайын Түлүш Тыва киирсэ таҕыстылар. Кыайбыт муҥутуур кыайыылаах буолаҕа сүүрбэ ахсыс түһүлгэ Муҥутуур кыайыылааҕа 500 тыһыынча уу хаччынан, мөлүйүөн сууммалаах мэдээлинэн уонна саха батыйытынан наҕараадаланыаҕа. Саха уола Никита Хапронов уонна Сайынбелек Түлүш Никита Хапронов ыйааһыныгар төрдүс миэстэлэннэ. Ини-бии наҕабыһыннар бириистэрин Аар Дархана республика эдэрдэрин Аар Дархана Бөҕө Дораҕай түһүлгэтин Аар Дархана Роман Иванович Сыбаанньа түһүлгэтин Аар Дархана Бүлүү хапсаҕай улахан түһүлгэ хамаанданан үһүс миэстэлээҕэ Кубок призера онон да билигин Никита Хапронов хайдах киирсэрин көрүөхпүт. Аҕыс мүнүүтэлээх киирсиигэ бастакы кыайыы баалын Никита Сафронов сурунна. Сайын Түлүш аан дойду кылаастаах спорт маастара Суумаҕа Ону таһынан кини икки төгүллээх Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин кыайыылааҕа. Биирдэ боруонса медали кэппитэ. Мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Ахсаан биир-бииргэ. Олох харса оһох иннин диэки кимэн киирэн иһиэххэ. Биир эрэ мүнүүтэ хаалла. Саха хапсаҕайын быыһырбытыгар Сайынбелек Түлүш билигин манна ыгылыйбакка Көмүскэниигэ туруоҕа, ону Никита барытын өйдүүр. Билигин бүтэһик мүнүүтэлэргэ күүскэ бэйэтэ хамнанан ньыманы көрдөөн, албас оҥорон кыайыыга тириэрдэн наада хамсаныыларын. Ол дара Никита бастаан көрөр, төбөбүтүн былдьатыга кутталлаах балаһанньа киирдибит. Оо! Бэрт кыһыылаах киирсии буолла доҕоттор. Уонна бу хапсыһыы кыайыылааҕынан тахсар. 2025 сыллаах аан маҥнайгытын ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы түһүлгэ муҥутуур кыайыылааҕынан таххар Сайын Белек Түлүрштова республиката, оттон Никита Сопурона бэрт кыһыылаахтык кыл мүччү ыйааһыныгар төрдүс, Аардар ханаатын былдьаһыга иккис буолла. Онон Никита Сопуроновка инники түһүлгэлэргэ өссө дьаныардаахтык дьарыктанан үрдүк кыайыылары ситиһиилэри ситиһэригэр баҕарыаххайыҥ. Баай опыт эрчимнээх эдэр сааһы баһыйа тутта. Сайын Белек, Россия, Республика Тыва! Нэрэ күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр сайын Белек Түлүш быйылгы түһүлгэ аар дархана турар, оннуттан бу кыайыы, бу түһүлгэ киниэхэ икки төгүл тосхойдо, онон оттон киниттэн ыйыталаһыаххайын, түһүлгэ хайдах ааспытын Сайын Белек, поздравляем с ярким выступлением, двойная победа, как удалось победить, прав впечатление. Ну, хорошо тренировался, вот поэтому победил. Я думаю, так. В абсолютке изначально записался или под конец? Под конец подошел и подписался. И Почти последним, да? Да, да, последним. Ну. Угу. А как прошли схватки? Ну, все ну, сильные соперники были. Ну, на этом ну, победа за мной. Ну, как сказать. Упорной борьбой да, да, и настойчивостью, да? Настойчивостью, да. Ну, и э, что можешь сказать про Никиту Сафронова, про соперника финала? Ну, быстрее он ну, уходил, заходил вот так вот, он дергал. Ну, устал что-то. Угу. Потом он сам ко мне вот этот ногу пошел и попал. Финальную схватку какую тактику выбирал, если не секрет? Ну, первую очку взять и стоять, и вот, вот так вот тактику ставил. И про организацию турнира Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при международный турнир. Высшая организация, спасибо организаторам Хаҥалас хапсаҕайа. И пожелания жителям республики, спортивной общественности и болельщикам. Ну, всему вот народу пожелаю успехов, ну, здоровья, мир. Спасибо, еще раз поздравляю с победой. Дара күндү доҕоттор, биһигин небитиэртэн Никита Сафронов турар саха хапсаҕайын быыһырыгар бэт кыра тиийбэтэ онно олох кыл мүччү көйтары буолла онно таһанаатын истиэххэ быйылгы түһүлгэҕэ ыйааһыныгар төрдүс буолла аар дарханаатын былдьаһыга иккис буолла этэ Никита хапсыһыыларын туһунан кэпсээ ыйааһынын туһунан уоннаттан абсолютка киисиилэрин туһунан Ата киисиилэр үчүгэй интэриэһинэй баайда миэхэ бу атын дойдулары кытта киирсэргэ. Онно тыйааһыммар онно абсолютка иккиэннэригэр чуть тиийбэтэйэ. Амсыйдан мураннар тахааладылар. Шейди дьартан диэтилэр Оннуттан та үчүгэй маннык хардара опыт курдук ылынным. Оннуттан инникиттэн кыайыыларга хайыырын иһин эрэллээхпин. Бэйэм оттон астынным. Тан чуть будук бэйэм состоянием кэлбэтэҕэ, но бу абсолюткаҕа иһин дьэ арылламмын иһин үчүгэйдик киирсэн истим. Оннук буолла. Оттон бу манна холобура ыйааһыҥҥар эн бэйэ 98 киилэни көрдөрбүтүн. 95 киилэни харыктыыр бөҕөстөргөттөн ыйааһыҥҥынан да кыраҕын, сааскынан да эдэргин, онуттан ити грузин бөҕөһүн кытта киирсиин кэпсээр. 105 тахха киилэлээх киһини кытта тутуар хайда эбитий? Атын бэйэм ыйааһыным аһаа 98 99 буолар. 97 даҕаны ыйыахха. Ата бэйэм сыланан Манчаарыга свыше тустабын диэммин уже бэйэбэр сорук туруоруммутум уонна уже бэйэбин полноценно тяж курдук көрүнэргэ наш свыше тустабын диэнтэн бэйэм былааммар киллэрдэҕим дии. Оннооттон грузин диэ грузиҥҥаттан дьиҥин иһин хайыахха сөп курдук этэ мин хамсатыахха сөп курдук этэ. Но дьэ хара иһин иккис үһүс куруппар киирбитим диэ. Чуть арыллыбакка киирдим быһыылаах мин. Бу кырдык ыалдьаммын иһин ыарахан оҕустук арылынным бүтэһиккэрэ. Ону чуть эрдэ киирэммин чуть арыллыбакка хааламмын хайда эрэ хайаатабын быһыылаах. А так это үчүгэй улахан улахан үрдэ улахан иһин хамсатыахха сөп этэ так диэн. Дьэ оннуттан бу быйылгы түһүлгэ уратыта диэн норуоттар икки ардыларынааҕы түһүлгэҕэ кубулуйда сүүрбэ ахсыс төгүлүн ыытыллар Хаҥалас хапсаҕай оннуттан бу түһүлгэ таһымын туһунан бу холобура финалга таххарга уот күөс ыһыы-хаһыы көрөөччүлэр бааллара хайдах эбитий ол туһунан Аха, это бу именно Хаҥалас хапсаҕай маннык буолла ийэ. Шөбөтө тэрээһин өттүгэр олох үчүгдүк хайаабыттар, көрүммүттэр. Хастан хаҕалыныаҕыттан бүтүөҕэр диэри үчүгэй күрэхтэһии бара турар. Таһасын эмиэттэн үчүгэй хапсыһыылары көрөр инибит Аны тэрээһин олох оһуобай. Бу таххааһын, кирэһин Ураты да? ураты. Ин атмосфера холобура атмосфераҕа киирэҕин мыллаайа финалга таххаары туран маннык туохха киирдэххинэ ол иһин үчүгэй үчүгэй баайдык үчүгэй баайбыт буолла. Да, оннуттан түмүккэ инники сыаллар-соруктар ханна стартылаҕыный ол туһунан. Инники стартарбыттан Тарскайбытыгар бэлэмнэһэ сылдьабыт. Онно туохпут республика Петр Алексеевка путевка ылыытыппылла. Уон иһигэр киирэн. Уон иһигэр киирэ ханаана. Дьэ, оннуттан билигин күүс-уох өттүгэр биир дойдулааҕын, тренерин билигин Анатолий Анатольевич Сивцев буолар. Оннуттан туох хайдах сыаллаах-соруктаах үлэ бара турарый күүс өттүгэр эбии буолуо дии. Күүс өттүгэр эбии бара турар. Оннуттан осеннан Чурапчы хамаандата даатта үчүгэй үлэни оҥоро сылдьабыт бары тэҥҥэ түмсэн диэбит курдук. Начальниктарбыт да буоллун, тренердэр да буоллун, спортсменнар, болельщиктар да үчүгэйиттэн үлэ бара турар, оннуттан туохтаах буолуо диэн эрэнэбин. Инникитин Тарскайбытыгар даҕаны, Манчаарыбытыгар даҕаны үчүгэй результаттар кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Дьэ уонна түмүккэ Саха сирин бу саха төрүт хапсаҕайын сэҥээрээччилэргэ, Саха сирин олохтоохторугар баҕа санаан эҕэрдэ тылларын. Бу та бүгүн махтаныам этэ бу болельщиктар үчүгэй баайдык кэлэннэр болейдаатылар. Инник туора турбакка хапсаҕайбытын поддержкалаан, Балейдаан, онтон эһиги буллаххытына биһиги үчүгэй киирсиилэри көрдөрүөхпүт. Онно да, өссө төгүл эҕэрдэлиибит инники күрэхтэргэ ситиилээхтик кытта турарга. Поздравляем с ярким выступлением. Весе удалось победить, а в абсолютке показал яркую борьбу. Расскажи про первое впечатление. Первое выступление да, по, да. по хапсагаю. Первый раз выступал по хапсаге. Очень красиво, очень феерично. Экшен вообще, то есть все на высшем уровне, организация, соревнования. Ну, чтобы побольше таких соревнований, будем приезжать. Но, а так впечатления вообще отличные. Первый раз приехал, получилось победить. Но абсолютно чуть-чуть поторопился, но ничего, в следующий раз. Повезет, да? В следующий раз, да. И э, про атмосферу, про организацию и про зрителей. Да, да, да. Как э, зрители поддерживают э, своих борцов. Ну, и не своих вообще, всех борцов. На красивую борьбу, да? Да, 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 на красивую борьбу. И э, расскажи про себя. Ты э, мастер спорта по какому виду? Мастер спорта по сумо. Сумо. Да, чемпион первенства России по сумо, э, чемпион Итигилских игр Бурятии. А по, э, по Барилдану как? Да, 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 Бухэ Барилдан, да. Ну, все, живу, живу, учусь э, в Санкт-Петербурге, оттуда приехал. В следующем году тогда ждем, да, на турнире? Э, Конечно, сейчас буду каждый, каждый год буду ехать. Поздравляем еще раз и пожелания якутским болельщикам, жителям республики. Э, всем спасибо, кто болел за меня. Э, хочу пожелать вам главное здоровья и чтобы у вас все было хорошо. Дьэ күндү доҕоттор бу курдук аан маҥнайгытын ыытыллыбыт норуоттар иккардыларынааҕы Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа түһүлгэ маҥнайгы күнэ түмүктэнэр. Ыһыылаах-хаһыылаахтан киирсиилэри көрдүбүт. Оннуттан бу бүтэһик хапсыһыыга Никита Сафроновпытыгар бэрт кыра тиийбэтэ. Онон оттон уолбутугар инникитин кыайыыны-хотууну баҕарыаххайын, өйүөххэйин бу маннык кэмҥэ Оннуттан сарсын саха бөҕөстөрө өссө чаҕылхай кыайыылары сымса киирсиилэри көрдөрүөхтэрэ диэн эрэллээхтик сарсыҥҥы күҥҥэ үктэнэбит. Оннуттан бу биэриини түмүгэр дылы көрбүккүтүгэр спорт сүгүрүйээччилэригэр барҕа махталбын тириэрдэбин чэгиэ чэбдик туругу.